A ny yll'ta mos yn-mes? Pyth a yllyn ni gul? Wel, ty a yllis kemmer an chalenj der an fenester gans kamera klapkodh an Gwithti Porthleven. Pyth a-dro pub maw ha mowes yn chi teylu ow kemeres imaj y honan hag ena onan unnverhes gans oll an teylu. Gwra dewis fenester hag an gweres dhe synsi pols yn istori Porthleven. An ensampel ma o kemerys a-dhyworth fenester chambour yn 2006. Marnas dewis fenester a'th diwedh yn dha ji. Kemmer skeusen skav a pyth a welydh. Kuntellyans atal gistyow, fordh leun a gerri, bleujennow po enevales dorf y'n lowarth. Dha wel. Yn hwir, pyth a vynni? An dewis yw dhis. Gans dha weres, ni a yll kovskrifa a-dro Porthleven fatel yw gwelys der an ynheans Covid-19. Perth kov bos lavar koth an gwithti. Hedhyw yw istori a-vorow. Wosa kemeres a skeusennow a yll bos danvenys der e-bost dhe imajesfenester@gwithtiporthleven.org.uk, windowimages@porthlevenmuseum.org.uk. Ni a wra unn diskwedhyans warlinen yn unn kevranna oll dha imajys gans an re erel y'n gemeneth. Dha imajys a wra dos ha bos rann an istori Porthleven ha bos gwithys yn argh kovskrif bys vykken. Perth kov bos gwithti Porthleven dha withti. Ragdres nyns yw rag les yw. Ma'n argh kovskrifennow gwithti ow bewa awos teyluyow teythyek ha kevrennow a-bell a res oll an daffar. Mar mynn'ta kevranna dha govyow personel, imajys, gwydhyow, fylmow 8 mm po sonskrifow, an gwithti a yll aga dasskrifa yn furv besyel, kyns daskor an kynskrif dhis. Gwra hwilas der an prys ynysekter ma ha kemmer rann yn gwithti kesober Porthleven. Gans dha skoodhyans, an ragdres gwithti a waynyas arghasans a-dhyworth Arghasans Ertach hag argh kemeneth an Konselor Kernow, ytho yma moy ow tos kyns pell. Gwiasva nowydh gans media an argh, son, gwydhyow, imajys, lyvrow E ha tekst, servis aghtskrif Porthleven, ragwelyow gans tus teythyek, fylm dogvenek henwys Kows an Dre. Ni a wayt dhe wul an DVD ma rydh dhe pub chi teylu yn Porthleven. Y fydh ynwedh chons rag an re neb a drig pella dhe-ves prena dasskrif rag myns byghan. Oll awos dha skoodhyans.